e del Sent Esperit. Amèn. Lo Senhor siá amb vosautres. Bon, vesètz, aquò vos revelha lo matin. Aquela polida musica càmbia amb Mademoiselle Lolombec a l'armonium, aquò. E fa de musica que nos aluserpís, nos desrevelha e avèm de segur la polida musica de la saba e del tuch, mès pas Mademoiselle Lolombec, son de monde d'aicí, e totes ensemble anam viure, coma cada an, aquela messa occitana de Catinon e Jacotin, totjorn dins lo remembre de nòstres amics Charles-Louis e Georges Gorre. Anam pregar per eles cada còp ensemble e cada jorn te volèm cantar, Senhor, ensemble. Avètz entendut? De patats, de trucs, de pèiras que son jetadas, de monde que pensan pas qu'a samenar la mòrt. organizar aquela granda hèsta per la 107e aniversari de la Catinon. Mercí a Patrick Rousseau de fondator d'aquela hèsta Catinon, i a 17 ans a Menjosèl. Mercí a Delier, le president de l'associacion Catinon, e a totes les benevòls de l'associacion. Quina rejoïssença a l'Aurelha d'entendre la cabreta, le còr de Rameló, la corala de la Golina e le còr de Mano de Tolosa, quin plaser de nos trobar totes en veritables amics de la Catinon. Bon, es pas sonat encara, eh?